È proprio una perla, Sì. la più istruita 'e tutte 'e guaglione. veramente io sono- Suona il Ti pianoforte volevo dire- magnificamente, Rachele. conosce la musica a perfezione, ascolta un momento. ubbidiente, educata, Io- io modesta. ti volevo- Pe' soprannome, tutte quante 'a chiammano 'a E Santarella. va bene, va bene, ma a me questo poco mi preme. E che vuoi Allora, sapere? Si tratta di farla sposare un bravissimo giovane. Ah, sì? Il continuo Eugenio Porretti, ufficiale di cavalleria di distintissima famiglia. Eh, io gli voglio molto bene perché se lo merita. Iss sapenne che io te songo frate. Eh? M'ha mannata a pregarti si la fai vedere 'a guagliona. Ce 'a faccio vedè. E come ce 'a faccio vedè? Come ce 'a fai vedè? Vene ccà e 'a vide. Vene ccà. Giulì, tu che dice? Ccà uommene nun ne ponno trasì. E che io nun so' trasuto. Ah, che c'entra? Tu me si' frate, è n'ata cosa. Eh, eh. E come facciamo adesso? E io mi sono compromesso con chillo, ma, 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 ma che figura ci faccio? Mannaggia! Zitta! Ma sangue de... Giulì! Ma maledetto! E nun bestemmià, per carità, nun bestemmià! Rachele, Rachele, ti prego, fammi questo piacere in via del tutto eccezionale. Ma che ti posso dire? Questi sono i regolamenti. Ah, sa che può fà? Di a sto giovane che venesse, 'o faccio parlà cu Nannina, ma senza vederla. Eh. E come ci parla senza vederla? Ah, nun te preoccupà, trovo io il modo.